Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi klâo tŏ tui hrơi Khua tal 30 amăng thun đăo thun C. Ta hmư̆ hiăp Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Črăn 13 mơ̆ng glông 22 truh pơ 30. Lơm anŭn Yêsu Khua hyu pơ djŏp plơi pla ala ƀôn, pơdŏ rah, nao rah pơ Yêrusalem. Hơmâo pô laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, huĭ pô đôč tlaih djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Trŭn mŭt bĕ ƀơi bah amăng kơnĕ, yua kơ Kâo laĭ kơ gih, hơmâo lu pô sem kiăng kơ mŭt samơ̆ ƀu dưi ôh. Laih pô sang tơgŭ krư̆ hĭ amăng, hăng gih pơphun dŏ gah rơngiao pơpŏk bah amăng laĭ rah: Ơ Khua, pŏk brơi kơ gơmơi đah. Pô anŭn amra laĭ glaĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh, hăng mơ̆ng pă ƀing gih. Lơm anŭn gih mơ̆ pơphun laĭ: Gơmơi mơñum ƀơ̆ng laih ƀơi anăp Ih, hăng Ih pơdŏ laih ƀơi lan ƀing gơmơi. Samơ̆ pô anŭn amra laĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh, hăng mơ̆ng ƀing gih. Đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, ơ abih ƀing pô ngă sat. Ƀơi anŭn amra čŏk hia kĕ tơgơi. Lơm gih amra ƀuh Abraham, Isaak hăng Yakôb, tôm abih ƀing pô ba hiăp Adai amăng dêh čar pơtao Adai. Bơ gih arăng tlŏm pơ gah rơngiao, hăng arăng mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng tơnung, mơ̆ng kơdư, amra rai ƀơ̆ng huă amăng dêh čar pơtao Adai. Anai, hơmâo pô tuč rơnuč jing hlâo, hăng ƀing pô hlâo amra jing tuč rơnuč. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ră hiăp ƀing ta hrŏm hmư̆ Yêsu Khua pơhiăp tôm ƀing ană ƀôn lan. Ñu laĭ mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ, ñu amra hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng mŭt amăng ƀơ̆ng huă amăng dêh čar Adai hrŏm tôm Abraham, Isaak hăng Yakôb, abih bang ƀing pô mơyang. Ƀing pô thâo tŭ čơkă mă hiăp Khua Yang Adai hăng bơng pơtlaih. Hăng abih bang ƀing pô khăng akŏ ƀu tui gưt kơ Yêsu Khua, ñu amra dŏ pơ gah rơngiao. Ƀu dưi ôh mŭt amăng dêh čar Adai hrŏm tôm Yêsu Khua. Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, tơlơi hơdip, hlơi hmư̆ Ñu, đaŏ gưt kơ Ñu amra ƀuh tơlơi hơdip hăng mŭt amăng dêh čar Adai hlŏng lar. Anŭn yơh abih bang ƀing ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta djă bĕ pran gưt, kơjăp nanao, mơ̆ Khua Yang Adai brơi kơ ta dŏ hrŏm Ñu nanao, hlŏng lar ƀơi Adai. Brơi kơ Yêsu Khua gum djru brơi ta, mơ̆ brơi ta dŏ kơjăp amăng pran gưt kiăng khăp abih pran jua, mơ̆ ta tui tŭ tơlơi pơpŭ. Anăm khăng akŏ ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ta hmư̆ laih hiăp Ñu, ta ƀuh laih Yêsu Khua, ta ƀuh tơlơi đaŏ, ta teo tui Yêsu Khua bĕ, jing tơlơi mơak, jing tơlơi hơdip brơi kơ ta. Rơkâo Yêsu Khua pơgang ƀing ta nanao mơ̆ng kơdrưh yang sat, ngă kơ ta khăng akŏ dŏ hlao amăng tơlơi soh, tơlơi sat, ƀu tui gưt ôh. Rơkâo Yêsu Khua khăp pap pơgang ƀing ta nanao mơ̆n. Bơni kơ Khua Yang Adai.